Halo sobat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Bang Afrian. Di video kali ini Bang Afrian akan membagikan tutorial singkat cara menambahkan efek suara saat kita melakukan live streaming di TikTok. Efek suara yang dimaksud seperti suara ketawa, tepuk tangan, dan lain-lain tanpa menggunakan soundcard. Seperti apa caranya? Yuk kita bahas. Efek suara seperti tepuk tangan, tertawa, dan lain-lain itu hanya bisa kita gunakan ketika kita melakukan live streaming. Oke, langsung saja kita praktekkan. Klik aja siarkan live. Pilih di bagian sempurnakan. Kemudian teman-teman klik aja di bagian efek suara. Dan teman-teman coba satu persatu teman-teman. Mohon maaf. Di sini tidak terdengar suaranya dikarenakan sedang merekam layar. Oke, begitu aja tutorialnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.